Lembah Manah Putri Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka dan Selvi Ananda dikabarkan juga terpapar COVID-19 pada Rabu 24 Agustus 2022. Diketahui Gibran dan keluarga mengalami gejala yang dirasakan saat terpapar COVID-19 seperti batuk. Kini pihaknya dan keluarga agar tak kembali terpapar, hanya berupaya kembali memperketat protokol kesehatan. Dikutip dari tribunsolo.com pada Rabu 24 Agustus 2022, kabar tersebut disampaikan Gibran di Balai Kota Solo pada hari ini. Sebelumnya dikabarkan hanya Gibran dan Selvi Ananda beserta Jan Eta Sri Narendra yang terkonfirmasi positif virus COVID-19. Namun belakangan diketahui ternyata semua asisten rumah tangga dan babysitternya turut terpapar. Gibran mengaku bahwa ada gejala yang dirasakan saat terpapar COVID-19 yang ketiga kalinya ini, yakni batuk. Bahkan, putra sulung Presiden Joko Widodo itu mengatakan jika sekeluarganya juga memiliki gejala yang sama. Ketika disinggung upayanya agar tak kembali terpapar virus corona, suami Selvi Ananda itu mengatakan hanya akan terus memperketat protokol kesehatan. Gibran mengatakan bahwa positifnya Gibran yang ketiga kalinya itu karena faktor kelelahan, sehingga daya tahan pada tubuh melemah dan mudah terpapar COVID-19. Sebagai informasi, seusai sembuh dari COVID-19, hari ini Rabu 24 Agustus 2022, Gibran sudah mulai kembali bekerja. Diketahui dengan mengenakan kemeja batik lengan panjang motif parang dengan warna biru berpaduan putih, Gibran tampak menemui tamu. Selanjutnya dia mengkonfirmasi bahwa dirinya telah sembuh dari COVID-19. Gibran mengatakan hasil swab PCR terakhirnya yang menyatakan negatif COVID-19 keluar sekira pukul 21.00 waktu Indonesia Barat pada Selasa 23 Agustus 2022 lalu. Tak hanya dirinya, Gibran mengaku istrinya yakni Selvi Ananda dan putranya Jan Eta Sri Narendra juga sudah beraktivitas, di mana Jan Eta sudah kembali bersekolah, sedangkan Selvi Ananda juga menghadiri sejumlah agenda di kota Solo. Demikian informasi kali ini, nantikan informasi terbaru lainnya hanya di channel YouTube Tribun Solo Official. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!